Tiket KFC tu semina bisi di kapal tungkang Juliana aja. Chara-chara manuk ngulai tepung. Tepung ai. Aku suka tu dulu. Nang kena pun agak ai kia dah. Dah gula kena ai dah. Nang kena minyak makai. Nadai. Rani, minta tolong. Tolong apa, cik? Uh, netak manua. Boleh ya? Aku minta tolong boleh tak? Minta tolong nama? Ya, aku bini si kodau. Eh, nama ulah manua tetak. Ah? Oh, mana mai ulah tetak ni? Nama ulah tetak manua. Mana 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 tahu ada rezeki dapat ikan labang. Ba ikan. Manuk tetak. Ha? Nama guna aku ngintai jaga ikan dan tiang sultan manuk dah. Nyak ha pergi lah tu ha dia tahu. Oh, induk selalu bula aku dah. Aku beli di mana ke baik sungai Mihai dah. Lagi aku ngintai kok. Nya, tetak deh kok. Okey geng, selamat datang di channel YouTube. Tua Wat Roni. Selamat makan mie migi. Dia lawa dia tadi ngalu nama aku. Aku Peda deh belanjaan ya mayu. Ai pandai belanja ya, beli sayur bagus-bagus. Apa kini setengah butuh masih jual setengah butuh kah? Nah, hirup tu ini tu tangan ku sada di tiang. Ayo, ali ujang wae. Oh, dia belum ada di dalam. Ini tu tak biasa. Selesai. Saya tahu lah. Ujan lah. Jalai lemai di tebing pantai Terpaksa ke darah bagi amai Okey geng, uh, keheban kena kita mahap manuk. Leban ku ka manuk. Eh ka manuk. Laban aku ka ngaga manuk ala-ala KFC. Ala-ala aku. Hmm. Biasa je. Kita ngena penyedap rasa. Gaham micin. Okey, jadi aku ngena tu je. Nanti bisi serebut cabai. Ngena serebut cabai kita ya. Tapi aku nadai. Kita ngena nama tu ke bisi je meh. Tu bawang putih ah. Ai bisi burung ngun. Manuk ala ala KFC. Manuk tepung ala ala KFC. Manuk guhing ala ala KFC. Eh sama minyak. Kita ngirau. Iya. Eh, nya. Nya ada utai ngena sidu. Biasa aku ngena sidu. Nang amak laban tua petuai ja makai tu. Nadai orang bukai. Okey geng, kita tujuk dah lama. Berapa minit? Okey. Eh, buat apa tu? Nama bayar. Udah tu aku mau lauk geng. Okey geng. Gitu dia aku dia. Ni jauh gek. Kalau laki jawab bini. Oh. Oh, meli tu laki. Mula tak boleh dia ngalu tanpa aku dah. Nyak disahkan hari deh. Dia bukanya. Hmm. Oh, pemohon dah boleh dengan pemohon. Tak ada penganu sama mua kami. Tak penganu. Tinggian antian peneka. Okey, jadi kita kena air tepung gandum. Ada nak telur biasa je tu. Hmm. Okey, kena tepung baru lagi nyanyi ni ke pula. Mak dia tengah kacau mak dia kita kuat kali lagi. Dia kena tanya dia lagi. Nama dulu gurih yang tuan eh. Tak dulu. Cara-cara manuak mulai tepung. Tepung air. Aku suka tu dulu. Nah, kenapa agak air dia dah? Dah gurih kena air dah. Nah, namanya makai. Nah, dah. Oh, saya baru 2025 toh. Hmm. Nah, jadi aku belang, aku tu lagi. Dia ke dia dah. Ambil aku punya setidaknya. Nengkeh ya. Aku nanti ke Cina kena aku ngusak ya, main ngusak ya nyaman ge. Ya. Mak, mi, mi minyaknya lah kali nyen. Pernah ada madang kena air dia tu. Ni nya pakai dangan kali. Urai no kok aku. Dia nak meroyan deh. Dia pergi, dia pergi, dia pergi, dia pergi. Baru ku ingat, kita nulis kena kali, kita kena tahu. Ambil hasil yang mana. Dia pakai runai. Ya. Saya baru tahu. Eh, saya lama. Tadi kena nemu tukar kali lo. Saya kena kali kena tahu. Pandai mana babi? Nah, mai pandai deh. Nah, nama dia cuba nak makan babi kita gatal. Ya ni teh hormon. Ya. Dia kita minta pemadai ya. Dia gawa dia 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 baru gawa hi dia lagi. Ya hibur tu balak manya nya nya tabai tepung kita eh. Okey, kita terus ngoreng. Okey. Ya ya udah hangat lah minyaknya. Ya hangat. Cun. Okey, geng. Kita tekan lagi ngaliah ya. Hello. Okey, geng. Gorengan pertama kita dah mansau. Detok kita menunggu yang tahun kedua. Okey. Sama mencoba. Ah, tu gorengan kedua. Terima kasih sayang ku ucap padamu. Mana mana? Ai, terima kasih. Lagi santai kawan. Sama-sama santai, kita bertiga. No, no. Kau uji ke? Empat maya hangatnya maya. Penyung ke mana guyang-guyang dia tu. Nyamai juga. Kita nyamai laut tapi nyamai empat dia tu. Kau lebih apa khabar KFC ni? KFC tu sebenarnya bisik di kapal tungkang Juliana aja. Ya setul berapa? Setelah 30 lah. Ngedek. Bisik COD. Ngedek je antar eh. Ini lah. Tada! Manuak tepung goreng ala-ala KFC udah. Mansau. Tinggal duit dak daging. Nyalas ya. Tok mes semuanya tadi. Kedak ya bisa udah. Udah ada empat tua ruding dulu. Lo ni gika dek. Penuh tu sis. Tadi. Ante dempak kita ada celap ni mai ya, mesti hangat-hangat makai. Tu bahagian isai tadi. Tu tu isai tu. Nah. Isai. Bahagian dalam. Ya empak. Ulam ketuanya mai. Ngu hai ko, ngu. Tadi. Amo. Bagian isai ya, okey. Tu isi manis. Hmm. Hmm. Nyaman? Mantap. Enak sekali. Okay, geng. Nangka terus benda kita ungkup ke sahi tu. Ya, bisa terima kasih dengan kita. Tu dah ngikut aku hari pun video sampai ke ujung video. Anu agak dulu dai. Hmm. Okay, mupuk dulu aku au. Terima kasih. Bertemu kita benik video. Bye bye. Temu baru kita. Bertemu baru kita buat video kebukai enggak abang kebukai. Thank you. Okay, thank you. Aku tulang kat pada punggung.